Nijang Karbi Kurpho Ami Hampang Ahempu Dr. Mahabisnu Tokbi Ahin Pen Tong Sekot Arsigjit Krung Sai Ami Kang Nipon Dendaghat Bini Hanse Arong Rison Im Sotum Turpaksi Aningkan Wang Asonsi Sokirot Asai Kedengpon KSYC Dendaghat Area Council Atomahin Pen Non Putot Ningkan Hinia Parman Bangpu Kangwai Ami Kang Nipon Singhasan Mondol BJYM Patirpi Ponsi Ji Langso Pathu Aklamalong Kechengsi Karbi Traditional Games Kachepate Asai Kedengpon Panjan Hirhiri Area Baptist Fellowship Arta Ningkan Phokep Kechok Sertalon Katalon Ali Rachampen Kapamanpon K Dhorom Lapen Hampang Asong Chipupe Pin Pen Sit in Demonstration Asai Kedengpon Nilebeta Thanbang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Biswanath Karbi Live Kelangwer Kaching Honara Do Anafan Kardom Nang Pajereklo Kardom Tane Pini Arsik Jela Pen Soda Gabirta Non Angton Pen Arjikta Nijang Dongkamukam Karbi Hemtun Asai Hemalong Nijang Karbi Kurpho Amai Mate Tihek Pen KKA Hampang Ami Pu Dr. Mahabisnu Tokbi Ahin Pen Tong Sekot Pen Arsigjit Krung Sai Ami Kang Nipon Pini Pai Kunini Pai Engkoira Isi Bhomkuru Arni Nijang Dongkamukam Karbi Hemtun Asai Hemalong Nijang Karbi Kurpho Amai Mate Tihek Pen KKA Hampang Ahin Pen Tong Sekot Arsigjit Krung Sai Ami Kang Nipon Labangso Arsigjit Krung Sai Ami Along Nijang Karbi Kurpho Amai Pu Dr. Mahamaya Bisnu Tokbi Ahin Pen Patir Piponsi Kewangji Ingdeng Hini Pu Amlong Sarpo Longri Aroy Lang Hepi Along Ke Thok Kejir Kepale Damji Aphan Chingwai Chingsai Ami Aputhak RDPC Che Than Chimum Padupanlo Lapen Nijang Karbi Kurpho Amai Hampang Ahin Pen Karbi Kurpho Ahemtun Kikim Kerang Ponji Aphanta RD Dojot Pen Krung Sai Ami Along Che Than Chimum Pon Bangso Nijang Karbi Kurpho Amai Hampang Meipu Dr. Mahabisnu Tokbi Ahin Pen Kachari Pon Amai Along RD Dojat Pen Karbi Kurpho Amai Tiripia Amai Akongchun Bang Bolesor Hansel Pen Nijang Karbi Kurpho Amai Hampang Akongchun Bang Member Terang Lapen Abarim Karbi Richo Harsing Rong Hang Lapen Umlarong Longri Habe Akihai Longsing Rongpi Pachithangchun Bang Dhonison Kram Salapen Nijang Karbi Film Society Mate Tihek Pen KFS Amai Pu Suras Terang Lapen Ongdung Klembang Pu Bang Piatum RD Dojot Pen Chetong Donsi Ing Samjin Pen Mei Pachun Panlo Nijang Karbeng Long Hamren Pen Bronson Terang Report Biswanath Karbi Live Piniadun Tabirtan Non Putarang Ton Penarjita NKBA Arlo Area Panjan Hirhiri Area Baptist Fellowship Arta Ningkan Phokep Kechok Sertalon Katalon Ali Rachampen Kapamanpon Phokep Aningkan Ke Isi Bibetnon Lapen Kejok Pachethangnon Laso Aningkan Ke Jublilo Labangso Athepi Enpon Pen Pini Pai Kunini Pai Inkora Isi Bhomkuru Arni Lakhain Koira Phon Nilip MSC Constituency Keparlo Rit Watching Area Asai Hemalong Panjan Hirhiri Area Baptist Fellowship Arta Ningkan Phokep Kechok Sertalon Katalon Ali Rachampen Kapamanpon Labangso Sertalon along PHABF Amepu Biran Ingti Pen Kejapon Ame along Aluhi Aman Pen Kachitongdun Lake Local MSC Pobitro Rongpi Chetongdun Lapen Kechapa Aluhi Aman Pen Kachitongdun Lake Rarasai Klembang Khoisu Rong Hang Lapen James Phangcho Lapen Anparta Bonson Rong Par Deopani College Principal Lapen NKBI Staff Lapen Panjan Hirhiri Area Rong Inkoira Pho Arong Asar Lapen Sorkari Gaubura Mate Gao Prodhan Lapen PHABF Amondoli Chetong FC Sertalon Aningkan Ali Rachampen Paman Ponlo
lapen sertalon alam thei mate mei keching pen ki jut arna malam ke than pon lake benting teron executive secretary nkba lapen mei chengche aprang rd padomuchotji aphanpura phaby atheke panchan hirhiri area baptist fellowship youth department atompen ajok kero karcho lunpen ning parungpon lapen local mesi pavitro rongpi pen ning ke pathe te kangke non towar mepar pesita prabjin pen ke semar ponji aphan dengponado lapen phabf asai hem paisong avelang neli kasemar ponji aphan bori pon poputa lamchak chechak tekan labang so mei ke pachun ponji aphan anghor ke pek pon lake meipu beren inti kongchon bang daniel teron lapen matthews topi lapen nimarli atum meipi manai terangpi kongchon bangpi maratha terangpi lapen riso nimso ame meipu kelvin be kongchon bang benjamin rongpi latum pensi sertalon katalon ajubili celebration mesen klar et ingsamjin pen pachun ponlo Jadi lah bangsa program lo lah, kita tunggu cuma mondo mana, kita mondo mana. Mali pen kapre ke mondo mana. Ni mali tu me NTB pen kita me nanti tu mondo la pen kapre ke mondo di pen kita me ke bang dupi. Alang lista me angko nanti cakang lo labang so tuwa laki heng nupik pini sta me kici dam kici bang kaci la sta me seksa pik seta non pini nanti cakang lo ke bang jilanga ni anpen ke labang so tuwa sta me misen po puseni tu makan nanti cakang lo Karbi Anglong choki hola pen Onilson rong phar la pen Silonijan pen Govin Tiso report Biswanath Karbi live Karbi Anglong along ri dhentakhat bini hanse arong ariso e jangatum thur paksi aningkan banga sonthak taksi pining aningkan le thota sok kerot asai kirengpon Lakha kreke thom langhin constituency ke parlo dhendakhat bini hanse arong ariso nimso atum aningkan banga sonthak thak rongisi cherap seroi nangji pu mathasi sok kerot asai kirengpon Pini phai koni ni phai ingkoira isi bomkuru arni dhendakhat bini hanse arong riso nimso atum aningkan wanga sonthak thak sokira rasai kerengpon lasi bini hanse arong klengdun klengsarpo longsodar tiso longsar phangcho lapen klengsarpi mirdan bepi atum chepater pi ponsi sokirot pini pen pangcheng ponlo Lasonsi riso nimso atum bini hanse arong aphan kaching hon ajoksi bangso asai kireng pon puta bini hanse arong ariso nimso atum nangthan pachinidun puta phirangke atum kahumri damahut nangthan pachinidun lapen bangso asok kerot ke rong hormu hortar kenangji aphansi sok kerot puta bini hanse arong klengdun klengsarpo atum nangthan pachinidun Karbi Anglong dhentakhat pen Mizoram hanse report Biswanath Karbi live Biniadun thuabertan nonangton pen arjoitap KSYC dhendakhat area council atom ahin pen non puthat ningkan hinia farman bangphu kangwai padupon
Pini Paikuni ni Pai Enkoida isi Bomkuru Arni Karbi Anglong Alongri Dhentaghat Cambridge English School Asai Hemalong KSYC Dhentaghat Area Council Atum Ahin Pen Non Ningkan Hinia Parman Pura Bangpu Kangwai Ami Kangnipon Bangso Amealong Mei Charipon Lake Hauraghat Regional Council Assistant General Secretary Mate Rap Kongchun Bang Rong Kim Terang Ahin Pensi Mei Charipon Lo Sonsi Pini Bangso Amealong Alhia Manpen Kasitong Dun Lake Hauraghat Regional Council Meipul Longsodar Ingleng Hauraghat Regional Council Rap Kongchun Bang Rong Kim Terang Anparta Hauraghat Regional Council Klembangpu Bang Piatum Chetong Dun Bangso Ningkan Hinia Parman Bangpu Kangwai Pon Lake Meipu Arpualong Kangwai Pon Lake Sona Sing Timung Lapen Kongchun Bangar Pualong Kangwai Pon Lake Dorsing Terang Atuma Pansi Kadugawe Ningklar Sappensi Ingwai Pon Lopusi Nang Pachinidun Lapen Hauraghat Regional Council Meipul Longsodar Ingleng Ahin Pen Bangso Amealong Kaningje Ponatengke KSYC Puke Konatne BJP Konatne Congress APSLC Lahia Tumaphan Kapahai Dunji Aphan Kali Ilitum Non Karbenglong Angkang Lo Kacharli Anatu Kapaprang Dun Thekji Aphan Lapen School Tin Mate College Along Sitame Kachirok Tok Pen Kilang Kachari Dun Nangji Kenang Sot Anparta Rodaphan Sai Ke Klem Pialong Ke Chok Chalong Sitame Arjap Dun Thipen Cherap Chitodun Nangji Pusi Meyalong Ning Japon Lapen Kebang Jilang Apora Hutsitame Education Awareness Program Lapen School Tinalong Sangpima Pipema Lahi Sitame Ladakh Dhentaghat Area Council Atumaphan Kelang Chari Dunja Phan Pin Khat Tekang Pen Pini Bangso Ame Ingsam Jin Pen Bang Pukang Vayami Pachun Ponlo Korte tum hana kiro pilo nali tum nil tum na pha teng pe na istong no po to na di pini nil tum bangso mai bangke dongka chingthu area council along mai budi resaful bangso pinangarni pe nil tum covid akisu avur du ko jok lockdown du ko jok ni tuma dak aro tum bang functioning bang mi uide ta sona naklo asi pini ni tum ning arong pik khangjang lo nil tum dongka chingthu area council phan Ningkan hinia baha phani tum mai phu la pena chungbang kimi tum longlo la pena lang litum leadership lo dak dongka chingthu area council long pena ana Karbi atu la pen dak havar along logo charlie ari so jang tum pena ana leng longdun po pusinin chi thipik lo la pen Karbi kheya ki sung hu alang litum kai ke mata Karbi sen KSYC lo narjam thipu pusinin chi thipik lo la sipini bangso amei budi risa fula mai long ne to mai phu kimi sona sing timung ke hai pansini tum kado wichiton sar pen pek pon lo la pen Maipu la penito ma secretary akha Agustin terang phansi ka dobe KSYC tum chidon sar pen salen pek pono alang li tum hani tum ningchi thepik lo alang li tum leadership long Karbi khe phan mission arni one people si ningchi thepik lo itum jasimet pet isia akimang pen sidolo non kiwang ji non awi tum si is dance and youth tum si siveta long klam lo isiveta platform long si chingrum pet peli pute pinap kiwang je owe tum sungkrung ji mate sungpi khangjang ji pun tum mathasi ka dowe itum ka students and youth tum phan isibeta platform along pa chingrum je phan ni tum ka bor I pondolo Kardom prang se mide hoi melapason award sa yemi ki pot pot se nilihin tena prang se chepani kang tung hala nilimen sona sing timu se pini ladak dong ching thu area along KSYC labang so new budi ason abang so ke seng melong nili thang thek destame mai phur pu nili deng don lo pe ning rong pek lo ke bang jilang apor hut Karbi student in youth council atom boson si karjap nang jima boson si klem dan nang jima nilo same thek destame cherap don buk si pini deng pon lo Karbi Anglong Dongmukak Pen Rukasen Crow Report Biswanath Karbi Live Practice and training can only take you so far. Mindset is half. Believe in yourself, the battle, and you are sure to win. Alam Tepi, KM Damateng Pen, Inglong Pomate Singh Hasan Mondol, BJYM Atum, Patirpi Ponsi, Jilangso Pathu Aklamalong Kecheng Sia Parman, Karbi Traditional Games Kachepati Asai Kedengpon. Singhason Local MSC Mate, Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue IM Omor Singh Tiso Kemangpon,
Karbi jutang jubat kiwi rangrang aporahut puthot Karbi jutang jubat kapareng thuji aphanpura Singhason Mondol Bharatiya Jatiya Yuba Morcha mateti hekpen BJYM asongja poatum chepatirpi ponsi Singhason constituency angkang polling station kedoan arni sia farman kepanong pi atengpen jilangso pathu aklamalongsi kecheng sia farman Karbi traditional games kachepate asai kerengpot bangso kecheng sia farman Karbi traditional games kachepate asai ajai mekalong kachepate ponlake hambi kepathu bapthili ke aplapen kengdongdang kedong Karbi traditional games paman ponlo Kachepate pangcheng ponpe aprang Singhason Mondol BJYM amaipu Augustin Tokbi arideng pen BJYM asong alama pangjar ponlo lapen BDC chairman Kensing Bay arideng pen si langparpan polling station lapen Borjan polling station atum angbongsi hambi kapathu kechengsi kachepate pangcheng pon phitlo lapen kechengsi angdeng Karbi khea barim kepathu mate traditional games kachepate amealong Karbenglong Autonomous Council EM Land and Revenue Amar Singh Tiso Karbenglong Autonomous Council Secretary SES Nirula Phangchopi Lumbajong Development Block BLCC Chairman Lawrence Rongpi BJP Songjapi Inglong Po Karbi Lametame Aro Kongchun Bang Harsing Tokbi Karbi Lametame Tiripi Pen Sarsing Ramsa Duar Jisa Mojadar Phongrong Langso Ke Hai Timung Arong Sarte Honsing Timung Singhason BDC Chairman Barim Mate Owe Kimi Nongnam Kachatang Klong Alonse Po Traniel Rongphar Singhason Radasai Klembang Put Dhonsing Inghi Lapen Singhason Awar Ke Ongdung Ke Thekere Mate Intellectual Bangphu Bangphiatum Chetong Donsi RD Pidon Lapen Karbi Akhea Barim Pathu Mate Karbi Traditional Games Angdung Kiti Nonge Kapajir Amealong Karbenglong Autonomous Council EM Omar Singh Tiso Lamthe Ke Jaya Tenke Jongsi COVID-19 vaccine chipi pulote government pen kerap ason do anta longdun dedatpo lasi prabjin pen raratum COVID-19 vaccine chipi lap nang poputa thanpa chinipon Kami lah bangsa pasti nanti pun dia hitung kilo lah. Coro lo mesan lo. Nanti itu apa? Parang lu terlama apa peka tu ipon terang sana. Jadi itu lah tradisional kopi itu pasti doang. Bisa kami atau pandang pun semua kecil. Ini dah ketong dan kalau kita pasti tulang mulutnya ada bombong pun. Coro lo. Karbenglong Manjapen Momita Timung Pi report Biswanath Karbi Light Piniadon to arsik jelapen sodda gabirta norang ton penarjikta K Dhorom lapen hampang asong chipupe pin pen sit in demonstration asai kedengpon Pini phai khoni ni phai engkoira isi bhomkuru arni porphai isi apor malampen bokajan LSC constituency ke parlo lakha engkoira hini sarupathar constituency angkang balipathar number adarsa RJ road towar free towar kache kokalong sit and demonstration asai dengpon Bangso asai kereng pon nangkok lake kedam tang aporahut risim kang tang ke ot asong song trok atumaphan Government of Assam apen Government of India tum MOS Peace Accord Agreement Monsam Alamdon kachetok Karbi mate inglong aso tribal akhe kibirji ang kedokok ajok Ningkang samse aputhak K Dhorom lapen hamphang asong chipupe pin pen pini bokajan LSC angkang sit in demonstration asai kereng pangcheng ponlo penap le thot tame nilip constituency along paman ponji Pini sit and demonstration asai along Mei Charipon Sunil Tokbi ASDC Tiripia Mei Ahin Pensi Mei Charipon lo Lapen Alhuyaman Pen Kachitong Dun Lake Chandrakanta Terang Meipu ASDC Jatma Singh Bay Kongchun Bang ASDC Khorsing Teron Chairman Jakas Soising Rongpi Governor CCU Robindra Rongpi CCU Litson Rongphar Song Engkoira Pli Abarim EM Karbenglong Autonomous Council Rajendra Rongpi Jameson Timung Meipu Karbi Locharia Song Lapen Samson Teron Meipu Karbi Locharia Song Atumpen Chetongdun Lapen Rongasar Rupasar Lapen KNCA Asong Atumpen Tame Chetongdun Bini bangso kache song ame along alhuya tumpen lam theke jai pon lake puhenlo
kedam tang aporahut risim kang tang ke ot song thok asong atum sarkar angbong pen Karbi monsa malam don ka che tok ke chok che ason amung ke do an ke che paprai pon nangpo non che paprai pon ji apor dolang jongsi bangso alam don chundet binong lo pute Karbi akhe mate tribal akhe kibir lo pu lahe alam the arsik jit pen che than che mompop lapanan pata khei longri aparman kache song along khei dhorom lapen hamphang song chipupe pin pen kengkam kache jor mate kache song jakong pathinang poputa pini bangso kache song ame along che than che mompot Ala dak labang so mai ke ala ke damtang Oktober throgar ni dipualong dharna ke do ala so dharna ang thun lo ala bangso phi dharna phi nilitum September inkora throk si lampen halapu dongkamukam hamren kheroni lapen ke labangso phi dokmuka bokulia dolo la sipini bangke la bukajan ele yang angbong pini ladak lo lapen ke penapa bangke choki hola si doko la sipini labangso kache peng nang ko bangke labangso kache song nang ko bangke athe la melo non head song throk risim ke order tum pen Government of India, Government of Assam, along to Accord Chetok lo MOS 2021. Halabangso MOS 2021 along. Ajhaka clause do halabangso clause jongsi implemented lo pulong te Ladakh Karbi penchenglok rengma dimasa penchenglok inglong aso tumphanan ke alabang ke sungpikji la pen ke emethangadin homeland polong bangsi Karbi rengma la pen akaprek inglong aso tuman bangke adima bedeji. La si halabangso clause bang ilitum khangwek nangi Karbiara thurpet sila bang khan ladake party alam ave ladake song alam ave la penke nilitum la so che song bangke Karbi anglong angkang peace donang ne pophan kali peace nangi sita hala bangso peace penyong si amen penyong si khavir det pulote hala bangke nilitum dengune la penke son bangke lahno la bangso MOS along preamble long ta lason sige kaning je do hala ke final la pen ke comprehensive solution lo busipu jitala so final and comprehensive solution pu bangke nilitum la non ka chepeng sara song doan ASDC dolo jakas dolo HTL dolo CCU dolo KSA Roni dolo Samson la pen Jamson atum la pen ke KNCA dolo lada ke doana song atum bangke ko pila nilitum la ke final la pen ke comprehensive solution pu ke dengone la sila autonomous state article 244 ya tengkelong me autonomous state bange long litte ke bange lage je songpo Karbi Anglong saru pothar pen Jotno Singh Bay report Biswanath Karbi lai tane pini prime time abirta lam pansi kang tonik lo kadawwe phanta kurwang thula pen dome thakni